Déwa, Déwa, Déwa Patih Madu. Apa kerasa jani, ha? Kéngkén jani nya Déwa nyidang, Déwa mintonan manira. Yan kita tuhu sati. Yén mula bengebek sasara diangkat. Ayo malisah di kandang pertiwi ya. Kemudian Déwa jani mapelisan ini di tengah cita. Salah. Sampun suwé ulun manadi tabung wijang ané kali. Kéwala mangkin. Antian luir tanpa wiguna rinasa ri tekapi lemah. Cek ané rasa sing Menawa mabenar. Iya, iya, iki tosi kanang Maha Déwata. Sayuwakti, sawetunan linggih Jambutari. Yan tan tosi Maha Déwata meh-mehan sampun sida. Ing ulun amejah gatine kanang pawestri. Yén tan sayuwakti linggih Ida Hyang Betari ya sampun padang. Yole. Kang kesamuakena, kang kesamuakena rakriana Patih Madu Yaya niki. Tunas pangampura. Kawéntenan titiang Patih Madu, paran Hyang Betari. Ya tuhu. Ing anika tosing kanang Maha Déwata. Mangkin. Ana pamintan sira rakriana Madu lawan ing anika. Yéning sayuwakti, kawéntenan linggih Betari mangkin betul. Wénten pinunas titiang Ratu, paran. Lasat. Pejahakena yayateki rakriana Madu kaya mangkin. Ya pejah, kawéntenan sikian titiang mangkin. Mapan tan hadir. Tan hana wigunania ing ulun manadi patih, sang patih ané kalina. Cang tan wénten gunane kawéntenan titiang pinaka patih ring kene jagat. Lah, yaning anika lugraha adan pada pejahaken ing ulun. Yéning ledang durus pejahaken sikian titiang, Ratu. Kareng atur sira patih. Déwa, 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 Hyang Patih. Ayo, ayo. Warah mangkana. Duh, kéto Déwa mamunyi nyedeni matur ri ayun manira. Apan kita wani pramada rawan Hyang Betari? Mapan Déwa né jani bani mintonan linggih Hyang Betari? Saksat kita tan wikan anadi manusa aning mercapada. Cek cara nak belog Déwa teka mai. Kéwala yayateki agung kasama lawan kita. Duh, parama suksema nyén ri Déwa ba tangkil iling ayun gerahné jani. Mangké yayateki Hyang Ibu Betari Wipraya paweh sabda lawan kita. Né jani mapan Déwa ba di ayun linggih Hyang Betari. Ada titah, ada sabda né kal barang Hyang Ibu kéné Déwa né jani. Yén mangkana suksema tika yata tinatur lawan Hyang Betari. Parama suksema atur titiang. Kéwala yan kapilih dadi. Loh, pada tulusaken gatine kanang sat. Durusang mawecana Ratu, Ratu. Wéh, kakemu talenang uruna. Wék-wékang kupinge Déwa né jani. Apa mimitanian kita merangki ri tangan sama-sama yéki sampun paurga. Oh, sapa tekan Déwa mai teka di tengah setera Hyang Betari nak ba éling. Rumasa kita méweh adué jagat, adué pakat jana. Ulian pakéweh i déwa di gumi Kalingga teka déwa kanti dini di tengah ceteloné. Makuéh manusa kaya kita. Liu nyén ada manusa né cara déwa pajalané jani. Yan suba durlasnia. Yan suba gering mawaknia. Mangkila lawan Hyang Hyang Nini Batari. Disubané nepukin pakéweh, disubané nepukin bahaya, mara ingetkin linggih Batara. Yan rumuhun rumasa kita bagia. Rumasa tan hana kirang, papan, pangan. Duk kapan kita tangkil ring Hyang Hyang Betari? Nang jani matolihan déwa pajalané malu dukan gumi Kalingga nu lanuh. Sarwa pangan makejang murah, ngalih gaé aluh. Ija déwa ingetkin linggih Betara. Kadi rasa padadi déwa sekala ulian ngelah pipis. Lalit, lalit, lali apa kita adué atma mawit yayatiki Hyang Hyang Betari. Tuh, sing inget déwa ngelah né madan patapang palawan linggih Hyang Betara, satmaka panyawangan linggih Hyang Betara Sang Hyang Tunggal ini di kahyangan setera wé. Kita anadi manusia, sangkaning yogan Ida Betari, adué kita rena ri kanang jagat. Oh, apa né mawinan déwa nyidang numadi dadi manusa dini? Ulian panugrahan Hyang Betari, kéwala disuban déwa numadi, ada utang né harus bayah déwa. Ana rena, sangkan ana tri pramana ri kanang jagat mangkana. Oh, ada lantas bacan tri pramana, ada né madan panca rena, to né harus bayah déwa kén linggih Hyang Betari. Kéwala manusa nengké. Wah! Yén kekéné potongan manusa sing nyandang manira kal mijang né madan merta. Wah, kena. Iya, Hyang Betari, ya, Hyang. Ratu, Ratu, Ratu. Gantian mabener kaya kang sojari. Aduh, tadi wicana Ratu Hyang Betari. Gantian linyuak. Litia kingulun. Mangamekaken sesanan nikanang manadi jatma marwanta nikanang jagat. Iwang kawéntenan pamargin titiang pinaka manusa ring jagat. Kéwala yan kapilih dadi mangkin. Mapan ing anika pinaka sadaging ikanang buana. Ing anika juga. Anu, marwanta ning awak sariran manusa parasa. Lah pada sampura tika tinatur lawaning anika. Lamakana sida lugaraka puing anika lawang. Manusan paduka Batara parasa. Maunya ledang durus, durus picang wanu nugraha ring kawéntenan panjak ratu sami riki ring jagat. Ampura yang, ampura yang, setian titiang. Ampura titiang. Watih madu. Déwa, déwa patih madu. Pangkadiang apa, apa pamintanmu enak warah ring Hyang Betari? Oh, né jani sapa tekané déwa mai, nak apa kalalih déwané? Matur, matur lawan Hyang Betari. Wakulun. Iya, tiyang yanging sinuhun Batari atingan. Patut kadi wecanan Ratu. Ulun dateng mangkini mangkin. Tangkil titiang mangkin. Tan hanelen beporaya mrih katine kanang kumalesan. Wénten sané sarat pacang ngrereh titiang kawéntenan Kumala Sadané punika mangkin sané. Oh, pandok muni waliya. Ana sadnyan sira Bhagawan Sida Yoga. Duaning wénten punika pisaman Ida Brahmana Sida Yoga. Lamakana sida natik Kalingga puri. Sida. Anangun gatiné kandang yadnya. Asadana Kumala Sada yata tangkana. Baos Ida Sang Brahmana mangdané sida kawéntenan nata ring Kalinggapura ngingkinang karya masadana antuk Kumala Sada punika. Apa? Utama yata ring kahanan Kumala Sada. Duaning nika pinaka sarana mautama kawéntenan karya. Iya, ta mawitané. Kémaon. Iya, ta mawitané mangké ulun wani dateng yata marwanta ring kandang pangastanan. Mangkin purun titiang tangkil. Saha agung gatiné kandang pamawati. Lamakana sida tinulih gatiné kandang sarana. Niki. Lamakana sida mawali degdeg gatiné kandang kali. Niki utama pisan jagi tunas titiang mangdané lédang kapica punika sarana mautama. Wong kareng saturan resi. Patih Madu iki. Déwa, Déwa Patih Madu. Monggo kita pamuruka. Né jani pang I Déwa nawang nah.